Ke kadokhor kam kethelo, adang thepiklo, mane mo aphi aphi ke un-edetji pusi nelisi pulo, lasi latum chepaduk pen latum damlo. Amat Molen Teron abang ato dap la neli mu Robin Ingti pu aphan ketheng kechok, lapen ke Jiten Teron la neli mu aphan, laphan kechok ketheng, lapen ke baki khini lapu neli korpo aphan ta akehingno alam ta ningjepiklo. Lasi lahai ke alam kaningje along ke neli ke kroidun-ik-e, la Molen Teron akechokche along ke ilitum Karbi akhei nongno kevan puke neli amat ta lake neli ning hang-ik-e, lapen ke ha rong atok atok pen konat nat ne pen lahai bang keduk lone, keduk kelak atum lone, ma koson lone, lahai atum aphan chobai chokai pensi alang dak vanpo, ladak pangnipo, edon along 3000, 2000, 4000, 50 pu lahai kerung pen alang lahai ke kerungji a-right ave, lake alongle ta kali. 2004 January achiklo pensi neli hem asor si laso alongle ke namdunlo. 2004 pen pini 2024 an neli hem asor avedet pen setame, neli hem asor kedo ahut ke neli hem asor si solai bomlo. 2006 March achiklo 5 pen ke neli hem asor avedet pen ke nonpu anta neli si solai bomlo, labour payment, staff payment kadokave a-problem anta neli si pi bomlo, pa-solve bomlo. Lapen si non latum longle adokhor ke bare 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 lo je kipu nelitum ladak ke bagan alongle, nelitum lake nelitum chonamdun alongle, public alongle lake, akhali alongle kali, ladak pen ilitum Karbi hejan ching charvo nangne, chobhong-ik nangne, chepaheno-ik nangne pu bare bare lo kipu kethan. Bonsetame Molen Teron pu abang nang-arjuje chu kedamtang achiklo ko-an tarik nyong te? 13 tarik. 13 November arni ta dak Magistrate along, Bokajan Magistrate along hadak ta case atarik dam-iklo. Setame Molen Teron ke hadak nang-attend dun-ik-e, ladak hadak nangke-attend dunji kalisi, alang abisi abisi si ladak longle ke kadokhor monit kevan ko-an amonit lone ladak kevan si bang ko-an ha atok atok pen kevan atum aphan dak nangchinine, border area ladak ko-an lone kagundugur puchi ne pinsi ilitum Karbi atum aphan kepalu kepalom pu abang ke neli ke lake neli ning hanghe. Lasi ladak kedo a-Karbi atum atok ano pen kevang a-Karbi atum anta la Molen Teron along pen dodunde ra alangtum chibuji noi, chini noi, lasi la chesai-et abang si kemelo, neli ahin pensi neli choningrilo. Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate pu alongle ahemphu ke neli henlo, neli henlo, Omphu Ingtipi pu neli henlo. Lasi laso alongle pen ladak nangkedodun arat an Karbi atum anta non pini pen ke Molen ke lake illegal akam si keklem, lake laso akam keklem kechokche, itum longle kelongji kalisi itum ulta abodnam lo pu chemathasi alangtum chesai-et si kemelo. Lasi neli ahin pen la bagan amalik lo neli ke, lasi latum aphan choningri parpiklo. Lasonsi Bokajan along kedo ajahak apherangke atum Molen Teron pen thedung kacherapdun ahokpet alam paklang haihedetsi. Lasi lahai lam ke along media atum ta chejokdundedetsi keme pusi longle ahemphu Omphu Ingtipi pen pherangke amei along pangdangpon. Kang mane de kisuman a-media atum, a-Karbi osomar atum ladak Molen Teron along kecherapdun do pusi neli jongjong pen neli karjulong. Lasi la media atum aphan ta neli choningri-iklo je la Molen Teron kechokche along ke nanglitum kecherapdundedetji aphansi neli nanglitum aphan choningri parpiklo. Lapen ako isi neli kematha dothulang, Molen Teron si nanglitum aphan tangka poisa pen nangkipi ma pu lata neli kematha dokoklo. Lasi pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklem along ke, kechokche akam keklem along ke cherapdundedetsi kemeji pusi neli nanglitum aphan inut banghini ladak kecherapdun a-media a-ik atum aphan neli choningri parpiklo. Lapen neli reng sodak apot ahokpet akangsai long nangji pusi Jiten Teron pen pherangke amei along pangdangpon. Kechekrongji aphansi ladak neliphan nangthibom, neliphan arloso pu kemathasi latum nangcholangrok pensi neliphan nanglangplot pensi latum neliphan laso alongle Naga atum pen nangkethi, belek ajati pen le neli kecharvo ta kali, Karbi akhei pen ta kali, belek akhei pen le neli kecharvo ta kali, lasi la Naga pensi pining pen 21 years anlo neli laso case chedanbom, bonsitame neli council along ta choningripiklo, je Naga atum nangchenekpiklo neliphan ke, adom nangkipi pen ne kechenglok, nangthupetji nangthatpetji, ba akeheno alam anta neliphan ke nangpu-etlo, lasi laso a-case ke pajutnoi pajutnoi puta neli ke choningripiklo akehai, ake, mane CM sir aphan ta neli chetonglo choningripiklo, lapen ke Tensing Rongpi Joint Secretary aphan ta neli choningripiklo, aphong aphong a-secretary kevang ahut sitame neli choningripiklo, bonsita nonpu an sita neliphan laso case nangpajutpipelang, pini ke Molen Teron atum neliphan, nelitum aphan nangkechok nangketheng, ladak video along ke-upload, social media ke-upload, lapen Facebook along, YouTube along ke-upload an sitame lake gote fake pusi Karbi Anglong arat atum ke, ilitum Karbi atum ke ladak pen le buji iknoi, chini iknoi, lasi pini pen ke neli choningrilo Molen Teron ta, la neli longle along sa arong kechor kechorsi, alang ladak hem kechikim, bang keduk kelak atum aphan ladak pen kepalu kepalom pensi ladak kevansi alang nangkebi, lapen ke pini pen apara ke sa arong kechorlo pulote neli ta dojoijelo, lake non chortanglo, chortanglo, chorpiklo, lapen ke JCB pen ta pasurpiklo, lasi non kedamtang pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklempo abang ke, neli abang ke langdingdelo, lasi neli abang ke la neli mu atum natne le khotnadet pusitame suspect pamelo neli ke, pini pen ke Molen Teron si neli mu atum aphan ke kechok ketheng ba lason pu ke neli mek angden amat kechok ketheng amatsi mo hetjong ta Molen Teron atum aphrang chok-et ta ako neli ingno neli thengno amat ta neli mu Robin aphan kechok khaibong pen at aning along ketok, lahai hu neli arjap lun, neli ingno amatsi kechoklo, neli ingno amatsi kethenglo, lasi lason akechenek, lason ke ilitum Karbi hijan pu abang ke, pini pen apara ke neli ke kroidundelo. Neli la-ansi ingtonkok lang.